Pernah nggak pas kalian waktu lagi di jalan terus tiba-tiba dengar suara siren ambulan? Seketika harus cepet-cepet buat buka jalan. Apalagi kalau keadaannya lagi macet parah. Bakal panik deh pasti. Tapi kalian pernah nggak sih bertanya-tanya ketika ada mobil ambulan yang suara sirennya dinyalain, tapi kendaraan sekitarnya nggak kasih jalan? Emangnya boleh ya kayak gitu? Apa mungkin setiap suara siren dari ambulan itu punya arti yang